Делан цӀарца кхин цкъа дӀадоло ду-кх ас къамел. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Ас ма-аллара, вай тахана вовшах кхетар бахьана, хӀокху дийнахьа, 31-чу хьолах нисло иза, гӀазкхийн эскара нохчийн пачхьалкх чу кхаа агӀор чу деана аьлла, иштта билгалдаьккхина ду иза истори. Амма ма-хаъара, и де тӀекхачале а хьалхара цу масийтта баттахьа а иштта тайп-тайпана тӀелетарш деш и агӀонаш хилла. Амма шайн кхин гӀуллакх ца хилча, уже шайн пачхьалкхан низамехьа официальный указ даьккхина, иштта тӀом дӀаболийна бу-кх цара иза, вайна хууш дерг. Цигахь билгалдаккха дезаш дерг, кхаа шаран чохьа, хӀокху дуьнен чохьа уггар чӀогӀа лоруш йолу спецслужбийн система массо а агӀор питанаш деш, провокаци еш, и пачхьалкх йохийна дӀаяккхарча къахьегна цара кхаа шарахь. ТӀаккха и гӀазкхийн спецслужба мел чӀогӀа ю хуучарна иза цунах дика кхетар бу. ТӀаккха кхин оцу тӀе масалан аьлча, и совет Ӏедал доьхначу хенахьа, оцу шайн дӀа мел яьржина йолу дукха хьолехь пачхьалкхаша цхьанна меттехьа тӀом ца беш дукха хьолехь, я бечу меттехь эццахь танкийн колонна чу а хохкий, и пачхьалкхаш муьтӀахь еш, шайн низам юхане дӀа а хӀоттийна цара цига.